Şöyle bir بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون كما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم الفاتحة الرحيم والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين صدق الله العظيم. Hûn tev bi xêr hatin, Xweda xêra we teva mezin bike, tev serçavê re hatin. Malûm e bi minasebeta wefata Kekê Saleh salvegera wî em li vê derê civiyan in. Malûm e ê ku Kekê Saleh nas dikin ji me bêtir xelqê Farqînê wî nas dikin. Ema tiştê ku ez zanim di nêzî 25 sal yanî beriya wefatê 25 sal Kekê Saleh ji wê çayê vir de ez wî nas dikim. Naskirina wî malûm e tiştê ku min jê dî, min ji wî însanî dî. Çawa ku ev dawe, ev rê, ebdîtiya Xweda bi çi şeklî ye, bi çi şeklî Xweda razî dibe min ji wî însanî dî. Yanî ayeta ku me pê qoniya xwe vekir, Xweda Sûrê Weqî'e de dibêje, dibê we sabîqûne sabîqûn. Ê ku ewilî îman bi dawê hanî û hevalê pêxember hevaltiya pêxember kir, dibê wana di pêşiya her kesê de ne. Yanî di xêrê de, di ecrê de, di mukafatê de li pêşiya her kesê ne. Salih abê jî di vê dawê de sabîqûn bûn, ê pêşiyê bûn. Tevî di vir de çima ê pêşiyê xêra wan zêde ye? Di dî wextê ku ev dawe nû bi dar ket, abêlerê me daha çêtirêk daha yaşê wan pêş da. Yanî digo wê çend hev van çend hev însana vê dawê bi serî. Dawa pêxemberan dikin ka hûn çend heb in, hûn jimarê we, ededê we, ka yanî ev tiştê ku hûn dixwazin, ev dawa ku hûn dixwazin, ev hakîmiyeta hûn dixwazin, ev tiştê ku hûn dên hukmê Xweda li ser rûya erde Xweda bibe hakim bi va çend hewayî. Yanî umîda mezin di wir de yekî ku baweriya wî ne temam ba dawê nas nekirina ji xwe çogê wî dişkiya û dev ji vê dawê berdida. Ema Kekê Saleh ji wanê ewil bû. Umîda wî neşkiya û terka vê dawê nekir, terka hevalê xwe nekir. Û însanekî bi dawê bawer bû. Yanî siqintiyê ku melûm e em dibêjin yanî serê ewilî bi vê siqintiyê di pişt re melûm e PKK mucadela wan li qarşî vê dawa li qarşî vê camîa hanê Kekê Saleh di pêşiya teva da bû. Di pişt re. Ew birçîbûn, ew mexdûriyet, ew ambargo, ew baskê wan kekê Saleh jî ji vana yek bû. Yanî di nava wê de bû û însanekî pir qeneetkar bû. Yanî karî bi nanê zuha îdare bike û bi wî şeklî qeneeta wî temam bû. Yanî wê çaxa ku moralê me xira dibû, em bê bê moral, em bi wî halî diçû balê, kêfa wî, kenî wî û moral dida meriv. Eyn sehabê kîram dibê wê çaxa siqintî li me çêbana em li dora pêxember diciviyan me jê moral distin bawer ke kekê Salih jî ji wa însana bû. Wê çaxa di siqintiyê ê dewletê ku bi ser misilmana dihatin ê pkk batana hevalekî li cîkî mexdûr bana di vir da kekê Salih meriv diçû balê moral dida meriv û wî qerara wî, wî wecihê wî yê xweş û bi ken moral dida meriv, meriv pê rehet dibû. Di muhaceratê de jî kekê Salih malûm im hîcret dî û gelek zehmetê mezin dî, di pişt re heps û zîndan di zîndanê de ma û di pişt re jî malûm ev nexweşiya giran lê muselet bû, bi vê nexweşiya hanê rehmet kir. Yanî em bawer in Çawa ku Resûlullah aleyh selatû weselam dibê însanekî niyeta wî şehîdî hebe di mala xwe di nav nivînê xwe da jî wefat bike di fedla şehîda da yî. Em zanin kekê Saleh çawa ku soz da bi vê dawê ra û soz dan van egîdê hanê ku em ê dawa bibajon serî heta paşiyê jî bi wî şeklî dewam kir. Yanî heps û zîndan û piştî olayê ku çêbûn yanî her kesê cesaret nedikir xwe bide pêş, di xizmetê de, di teşkîlatê de dibê kekê Salih car de xwe da pêşiyê û bi wî şeklî dibê me jî jê cesaret stend. Yanî ew hebûna wî li meydanê dibê me jî jê cesaret stend. Evana tev mizgîn e, evana tev ji me re başiyê, qinciyê. Ji ber wê gelî biraya ez li we teva dinêrim, tev jî hevalê kekê Salih in. Dawa Xweda dînê Xweda bi vî şeklî ye ku ayet li ser van kêlika em dibînin, Minel mu'minîne ricalun sedeqû ma ahedullah aleyh. Ev ayet hanê di sûreyê Ehzab de Xweda dibê ji mu'mina hinek zilam hene sozê xwe bi cîh anîne, şehîd ketine weka van birayê me yê ezîzê ku emana li ba wan e û hinek jî li ser sozê xwe ne. Salih abê jî kekê Salih jî soza xwe bi cîh anî ew jî bû hevalê şehîda. Îja gelî biraya wezîfe naqede. Ebdîtiya Xweda me vê sozê dayî bi Xweda ra, Innallah iştera minel mu'minîne enfusehum ve emwalehum bienne lehumul cenne. Xweda dibê me mal û canê we kirî di qarşîlixa cennetê ra. Me viya firotiye. Îştera, seydaler dizane kelîma madî yanî fi'la madî me ji berê da firotiye. Ne ku ana mê bifiroşe. Bey'ekî ku meriv firotibe vegera wê îdî nabe. Ev ê sozê roja qal û belayê de me bi Xweda re dayî. Rebbê me ji me re gotî Elestu bi Rebbîkum, me jî gotî qalû bela, tu Rebbê me yî. Ev dawe, ev evdîtî, şertê dawê bi çi şeklî be, ji wê rojê de me qebûl kiriye û em hevalê vê dawê ne. Elhemdulîllah. Heta îro serê me ji ber dawa me, ji ber xizmeta vê dawê, ji ber hevalê me, ji ber temamî tiştê vê xizmet hatî kî serê me bilind e. Elhemdulîllah bi vê dawê me izzet jî stendî, me şeref jî stendiye. Ji ber wê yekê gelî biraya, gelî misilmana, gelî abêlera heddê min nine ez van tişta ji wer bibêjim ama ji ber ku wezîfe da ber me, Yanî ev tiştê ku mucadela ku tê kirin, xizmeta ku tê kirin em tev weka kekê Saleh em ê jî bide meşandin. Wezîfeyê ku girewê ku tê ber me em ê jî li ser wan wezîfa bi. Înşallah çawa îro em şahidê xizmeta kekê Saleh in, em şahidê înanc û bawerî û îxlas û samîmiyeta wî nin, cesareta wî nin. Bi temamê tiştê ku dawê xwestiyê temamîle Kekê Saleh dayî ortê û di vir de soz dayî, çawa em dibin şahidê wî, bira nesla atî, nesla pê me jî bibe şahidê van tiştê me. Xwedê Teala xêra we teva mezin bike, Xweda xenî xenî rehma xwe li merhûm bike, mekanî wî cennet be. Xweda sebirê bide aîla wî, sebiyê wî, mala wî, birayê wî û me teva. Ji ruhê Pêxemberê me û ehlê beyta wî re, ji ruhê temamê sehabeyê wî re, ji ruhê miriyê we teva re, ji ruhê şehîdê Îslam û Quranê re, xaseten ji ruhê kekê Salih re El Fatiha.